Kalau di Batu Angkek-Angkek ko bukan urang kuek bisa angkek. Kalau urang kuek bisa angkek kan ndak aneh, lah biaso kan. Jadi, nenek umua 75 tahunan bisa angkek ringan banyak. Cowok-cowok kekar berotot gadang ndak bisa angkek banyak juo lah. Jadi, barek ringan itu nanti. Udah, Beb. Ndak jadi tahu lah awak tu. Ah, niat tadi. Di mana? Iya.